皆さんこんにちは。アンサンブルのヴァネーサです。今日はフランスで洋服を買うときにぜひしておきたいフランスでの洋服のサイズと試着のときによく使う表現を紹介しますね。では、c'est parti。キャビンデセヤージュは試着室、ケースはレジっていう意味です。こちらは洋服のサイズ表です。日本とヨーロッパではサイズの表記が全然違うので、こちらを参考にして自分に合うサイズの洋服を購入してくださいね。では早速、試着の時によく使うフランス語の表現をご紹介しましょう。購入した洋服が合わないとき。返品できるか確認しましょう。Excusez-moi, est-ce que vous remboursez ou échangez les articles?Oui, bien sûr, n'hésitez pas à regarder derrière vous. Oh, super, merci beaucoup, au revoir. いかがでしたか？このビデオを参考にして、フランスで素敵な洋服買ってくださいね。À bientôt!